contigo no te puedo aguantar. Estas puntadas tuyas no las puedo pasar. Tú sin caviar y sin paisano vives feliz. Mientras yo solo quiero, no hay lo que no hace. Amando mis amigos rezando. Y yo con ellos te quisiera ver. Pero y tan solo de noche te convence. Y los nombres te voy a poner. Ni apretado, ni consentido. Te llamo presumida. Dublin's fair city, where the girls are so pretty, I first set my eyes on sweet Marie Malone. As she wheeled her wheelbarrow through street, broad and narrow, crying buckles and bustles, alive, alive, oh, alive, alive, oh, alive, alive, oh.
No, no, no. Don't stimulate my brain. Ahí está Luis. Vaya, agarren la bandera así como yo le digo. No va a alcanzar la pila.
la pastilla? ¿Ah? Aspirina, ¿no? Ahora. No, hay 3 aspirinas. Ya. Cállate el último. Asoma la cabeza. Asoma la cabeza por aquí. ¡Freddy! ¡Freddy! Yo la cantirita de esa otra. Mira a la muchacha esa que vaya a la... Ahí parece me ven aquí para poder ver bien. Quítate, pa. No, que se pare que me tapen el sol. Ah, Así, así, ajá. porque no es 0 horas y usted con quién. Sí. No, no me da reverencia. Cuidado, chamo. Pero yo tengo que camisa que blanca. Te pongo a poner lilla. Ay, sí, loco. Y la anchive. Eso no graba así con... hablando. Todo lo que están diciendo se está escuchando. ¿Sabes con quién van a grabar? ¿Sabes con quién es? Decirlo bien ahí. Mira lo que me hice allá. Se partió una cabilla allá.
video de la verga que hicimos. Ya va. Cuando se me salga contra, que va a decir que va. Potente. ¿Cómo se llama? Cuidado. Ya va, primo, ya va. ¡Ay, Dios! Se está leyendo en estos momentos al quien va a hablar en la fogata. Sugiero a Kenny, ¿verdad? Pero ustedes están sugiriendo también a Jacqueline, entonces vamos a hacer una votación, nada más alzando los brazos, por favor, ¿verdad? Porque queramos... Ya va, den los brazos así. A ver los brazos, por favor. Los que votaron ahorita no votan ahora. Los que no votaron van a votar. Por Jacqueline. ¿Qué por qué? Llegó a votar. La mayoría. Por el color, vamos a escoger el color que vamos a llevar, por favor, en la camisa de ustedes, ¿verdad? Vamos al color. Para la misa. Para la misa. ¿En qué color? Celeste. Kelly. Celeste. Celeste. Estamos hablando de la misa. La misa, celeste. Solamente pueden votar los de 9º grado. Yo, Fred. Ok. ¿De qué? Octavo. Ahora el acto de grado, ¿de qué color va a ser? Hoy, 20 de julio de 1999, siendo las 4:05 de la tarde, vamos a dar inicio al ensayo de los bailes de la fogata, de la segunda fogata de Creación 8, en donde se van a realizar una serie de bailes escogida Ani Morillo para dirigir los ensayos de los bailes. Esta es una novedad dentro de la realización de la fogata. Esperando todos ansiosos de que la misma se realice de acuerdo a los objetivos programados. Frente a las pantallas está la pira, donde se va a dar inicio a la fogata, realizada por el profesor José Martínez, conocido cariñosamente con el nombre de Coche. Al fondo, al lado de la fogata o de la pira, pueden observar la estructura metálica realizada por el equipo de Jesús González cuando cursaba el 8º grado. El famoso matapalo podado y recrecido, observando orgullosamente la estructura de nuestra institución, la cual cumplió 25 años el pasado mayo del año 99. Creación 8 abre sus puertas por primera vez para dar clases el 1 de octubre de 1974, pero apareciendo en Gaceta Oficial su
creación, valga la redundancia, en el mes de mayo. Vamos pues a dar inicio a los ensayos, esperando que los mismos se realicen de acuerdo a los objetivos ya anteriormente dichos. Hay bastante alegría entre los alumnos y algunos representantes. Nuestra creación 8. En esta parte podemos observar el fondo de la Escuela Básica Creación 8, la nueva cantina escolar, el señor Polanco, guardia privado de nuestra institución, Escuela Básica Creación 8, fundada en mayo de 1974, abre sus puertas por primera vez el 1 de octubre de ese mismo año, albergando a solamente primer año de bachillerato. Posteriormente, por prosecución, abre segundo año. Y hace escasamente 2 años se apertura el 9º grado. Hoy estamos haciendo los ensayos para la popular fogata, como despedida de los 9º grados. Freddy González, Romero González. ¿Es la de la hora? Lo que estamos viendo son las aulas que llamamos nuevas, ya que las 2 primeras, las que están a mano izquierda, fueron realizadas por FEDE. Posteriormente, las otras 3 las realizó la alcaldía del municipio de Jesús Enrique Lozada. Aun cuando duraron bastante tiempo en su construcción, hoy día alberga a un gran número de alumnos. Gracias a la gestión del personal docente, administrativo y la alcaldía del municipio. Preparándose para dar inicio al ensayo Viva la Gente. Grabando, 1, 2, 3, acción.